Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, walejchu manachu noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay hatun takiy runas illapu nisqata imarayku suscriptor mañarimun kay takiy runasta. Suscriptorpat sutin karisan Marcela Iboné, payraykus qhawarikusun kay takiy runasta. Chantapis kay yachay imatachus paykuna kay kanalninkupi kay illapu saqerinku chayta ñawripusaykichis. Ñawpajta ñawripurqaykichis biografianta, yachanchikña chayta. Kunan kay yachayta qhawarisun yachanaykichispaj ima nispachus paykuna qhelqarinku kay yachayta kay caja comentariosninpi nisunman. Chayta astawan ñawpajman ñawrisaj kunan apachimunani uj jatun k'apiy makiyta, uj jatun napaykunapi pichus suscribikamunku kay canalman. Hinallatataj pichus mana sutichasaj chaytaqa allinchamusqa kachun imarayku mana rikunichu sutinta kay chaskipi pichus kay notificación chamun chaypi mana rikunichu. Pichus kay sutisnin oqharimusaj chaykuna suscribikunku, qhelqarimunku, imarayku notificación chamun canalniyman chayrayku sutisninku yachani chayraykus oqharimusaj kay sutin. Paykuna kanku Vergara Hernán, María Inés Toloza, Jonathan Rivas. Allinchamusqas kachunku paykuna kay canalman chantapis qhawachinku kay chhika videos karishan kay canalpi chayta qhawarichunku chantapis paykuna ima takiytachus mañarimuy munanku mañamuchunku noqa apamunaypaj qhawarikunanchispaj uyarikunanchispaj chayman hina ñawpajman apasunchis kay takiy runasta. Kunan parlarisaj Castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Illapu a petición de una suscriptora. El nombre de la suscriptora es Marcela Iboné. También comentarles que ya las veces que hemos visto Illapu les he leído un poquito de su biografía, pero también es importante leerles lo que dejan ellos en la caja de comentarios para que ustedes vean que ellos también dejan información, para que ustedes entiendan de qué se trata o quiénes tocan todo eso o dónde han tocado este video. Todo eso vamos a leerlo en su caja de comentarios. También quiero enviarles un gran saludo y también darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal. Si no menciono sus nombres es porque no me aparece en la sección de notificaciones. De las personas que me aparecen voy a nombrar, ellos son Vergara Hernán, María Inés Toloza, Jonathan Rivas. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo en este canal, que es apoyar a los artistas. También pueden ver los vídeos que tenemos aquí en el canal, así también pueden pedir las canciones de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. No importa el género, aquí estamos apoyando en general a aquellos artistas que están empezando, aquellos artistas que ya tienen la carrera hecha y aquellos que ya son y llevan más de 30, 40 años una carrera con mucha trayectoria. Y como por ejemplo ahora el grupo que vamos a ver, es un grupo con muchos años de trayectoria y bastantes canciones que son escuchadas a nivel nacional e internacional, se puede decir. Voy a leerles lo que dice aquí en la caja de comentarios. Dice, álbum a 30 años del regreso, en vivo Teatro Caupolicán, Chile, 9 de septiembre del 2018. Una producción de Illapu, un film dirigido por Pascal Krum, dirección de producción general Roberto Márquez, es el cantante también, ¿no? La primera voz, como se puede decir. Producción, ejecución Sergio Vergara, Roberto Márquez. Diseño sonoro y mezcla Pablo Márquez, Estudios La Neva, hijo del Salite Ñuñoa, Santiago, Chile. Masterización Luis Tornogic, Estudios Bad Masterson, Río de Janeiro, Brasil. Mezcla DVD 5.1 Luis Tornazzi, Pablo Márquez. Grabación en vivo Carlos Medina Panta, asistente Hudson Gómez, ingeniero Pa, ahí dice Pa Pablo Márquez, ingeniero monitores Pablo Flores. Visuales en vivo Rodrigo Reyes, iluminación Alejandro Benavides, jefe de ejecución, perdón, jefe de escenario José Peña y manager Sergio Vergara, comunicaciones Stores manager Osvaldo Barra. Aquí tienen su dirección de Spotify, todo eso yo dejo en la caja de comentarios para que ustedes vean. Lamentablemente, que como siempre les he dicho, en Illapu no se puede comentar, pero lo que se puede hacer es dar like, compartir y suscribirse. Aquí en todos los vídeos de todos los artistas que estamos viendo, yo estoy suscrita. Así también de los canales. Ahora, de mis suscriptores también. Muy pronto iré a suscribirme a sus canales. Es evidente que hay otros suscriptores que son, si son cantantes que están iniciando su carrera artística, no tengan miedo de pedirlo porque no puedo estar viendo todos los canales, pero si ustedes quieren enviarme el link, pedirme que quieren que vea, lo vamos a ver. Es importante así les una forma de apoyarse también o apoyar mutuamente, ¿no? Entre ambos suscriptores, se puede decir. Bueno, ahora vamos a ver el vídeo. Illapu nos va a cantar Copla Morenada a 30 años de regreso. Ustedes ya saben que en Bolivia las coplas es una forma de cantar en los carnavales, pero de forma muy divertida, es como un freestyle, como cuando una palabra empiezan a cantar con una palabra, la otra persona tiene que responder con la misma palabra, pero en este caso es más divertido, la otra persona empieza como a decir cosas de verdad o hacerle sentir mal, el hombre también. Ayer hemos visto una copla pues más o menos así. Esto, las coplas, también hay coplas suaves, picantes y muy picantonas en Bolivia. No sé si es así la copla morenada o es muy distinta. Según a lo que yo vea, a lo que sienta, voy a comentar. Ustedes también pueden hacer lo mismo. Qankunapis llaqtamasis uyarishawankichis, qankuna qhawarispa, uyarispa chayman hina qhelqarimunkichis imatachus t'ukusqaykichista, chayman hina noqa ñawriytawan qhelqamuñasqaykichista. Kunan qhawarina kay videota. ¡Guau! Está lleno ahí el teatro, ¿eh? Normalmente la entrada, eso que hacen, es muy conocido tanto en Sudamérica, yo creo por todos los países andinos cuando hacen la morenada, este ritmo es inconfundible. Ya escuchas esto y dices, es morenada. Por el mismo sonido, tonos, todo eso, pues atribuyes a qué es eso. Pero puede ser diferente, ¿no? Esta versión. Hay que seguir escuchando. Qankunapis llaqtamas ñapis uyarinchisña imaynatachus paykuna tokamunku chay charangu, zampuñata o quena nisunman chayman hina ñapis ninchisña kay morenada nispa. Ichapis mana, ichapis pantasani. Qhawarina chayman hina noqa qhawarispa nisqaykichis imatachus rikch'ariwan kay video, ¿eh? La matraquita. Carnaval es carnaval cuando escucharás. Carnaval es carnaval cuando escucharás. Esa copla que al volver no pude cantar. Esa copla que al volver no pude cantar. Carnaval es carnaval, no se me olvidan. Carnaval es carnaval, no se me olvidan. Los morenos que bailan con alegría. Los morenos que bailan con alegría. Eso es. Las palmas. Palmas, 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 palmas. No sé si ustedes al escuchar esto, pues yo no veo diferencia entre nuestra cultura, porque veo que sentimos lo mismo, estamos usando los mismos instrumentos, el pito, la matraca, el charango, todo eso veo que nos une. Yo creo que lo que nos separa es nuestros pensamientos, nuestras ideas. No lo sé, pero para mí parece que estuviera viendo el folclore de mi país, sentir esa emoción como cantan. Ahora mismo está cantando a los carnavales unas coplas que no podía cantar al regresar, dice, ¿no? Al retornar. Pues ha sido muchas veces que, y ya, como ustedes saben mejor que yo, que con el exilio no podían cantar lo que ellos expresaban, por eso han sido exiliados, ¿no? Eso es muy evidente y yo creo que tenemos que empezar a dejarnos ya de tanta tontería y vivir como hermanos, disfrutar, porque al fin y al cabo esta vida no tenemos una vida comprada para que sea eterna, para decir: "Wow, yo voy a vivir miles de años y esto es mío y esto va a ser mío y porque sí". No, yo creo que es momento de disfrutar, de compartir como hermanos y vivir la vida, porque la vida es muy corta, no es eterna, tampoco vamos a llevar todo lo que vamos a adquirir materialmente, lo que vamos a llevar con nosotros mismos va a ser lo que estamos viviendo, lo que estamos viendo, disfrutando, las alegrías, las tristezas, todo eso sí nos vamos a poder llevar, pero yo no quisiera que nos llevemos el rencor, el odio, que eso es lo que nos está separando hoy en día, ¿no? Eso es lo que puedo decir con todo lo que estoy viendo, porque ustedes saben muy bien que Illapu utiliza variedad de instrumentos de distintos países, no solamente de Chile, sino es una mezcla de instrumentos de distintos países y eso debía ser nosotros unirnos, ¿no? Sincronizar, porque al fin y al cabo lo único diferente es la cultura, la comida, y eso, la comida es lo mismo, el nombre y algunos ingredientes es diferente, pues eso es lo que yo pienso, no sé si ustedes piensan lo mismo. Noqa nini llaqtamas kay qhawarispa kay Illaputa chay imaynatachus matracata chaypi muyuchisan pitutapis chaypi pukurisan ch'iw nirichisan chaypi charangos tukuy ima quenas zampoñas chayta qhawarispa noqa nini takiy imaynachus Boliviapi kikillan mana wajinachu imaraykuchus kay tukuy kay takiy runas ichapis ninku kay hinata takinanchis tiyan tukuy kay umankupi rich'arinankupaq noqanchis ujlla kanchis mana askha runaschu kanchis mawaq runaschu kanchis uj hinalla qhawarikuna tiyan chayman hina ñawpaqman rinapaq nin. Imarayku noqa chayta t'ukuni qankuna yachankichis kay Illapu mana Chilellamantachu chay instrumentoswan takinku paykuna instrumentos tukuy laya suyusman hap'iytawan takirinku chayman hina paykuna ninku ichapis kayta hina takispa runanchis rich'arichisun noqanchis ñawpaqman rinapaq mana waj hina t'ukuy kaqtin mana sumaqtachu kawsakusun kunan hina kawsasanchis mana kawsasanchischu sumaqta imarayku noqanchis kay umanchispi t'ukunchis ichapis eterno hanaq pachakama kawsasun ma hinachu kawsayninchis uchkhalla mana kay kawsayninchispi tukuy imatachus ruwasanchis chaytaqa mana wañuspa apasunchu wañuspaqa apasun kay imaynatachus qhawarikusanchis kay videota imaynatachus wawayki munakurqanki imaynatachus yawar aylluykipi kawsakurqanki llakiykita kusiyki chay apanki imatachus tusurqankichus manachus tukuy ima chayta apakunki arí imarayku kay umaykipi sunquykipi chay qhipakunqa chay imatachus rantinki chay mana rinqachu qanwan chayqa qhipakunqa kay hallp'api hallp'allapaqtaq kay hallp'api qhipakunqa qantaq wañunki chayqa sapitayki imaynatachus rimurqanki kay kawsay sapitayki hina q'ara hina q'aralla yaykupunki hallp'a ukhuman chayraykus nuqa t'ukuni ichapis kay hina takiy runas takimuspa nin hatarikuychis rikch'ariychis huk takilla kayqa uyariychis ñañas hina munakuychis nispa wayqi hina munakuychis imapaq hina maqanakusankichis ninman chantapis nin kay carnavalespi takirikuy munarqani mana atirqanichu kutimusaspa qankuna uyarinkichis ñawpaq nirqaykichis kay grupota exiliarqanku llaqtanman waq ladoman chayraykus mana takiy atirqankuchu llaqtankupi chayraykus chayta nin chanta kunan kutimuspa kay hina takirikunku kay teatro Caupolicán nisqa chay chhika runa chaypi t'aqllarikusanku kusirikusanku chayqa cosa pacha. Lo que he dicho, gente, la última es que toda la gente en el Teatro Caupolicán se siente la armonía, la alegría y están aplaudiendo con una felicidad de verlos cantar con libertad de expresar lo que no podían expresar, ¿no? Eso es lo que yo entiendo. Ahora vamos a seguir viendo. Tierra mía volveré para florecer, será. Una tierra mía volveré para florecer, será octubre, llevaré cantos de amor. Buah. Uf. ¿Quién no quiere volver y florecer otra vez, no? Volver a renacer, pero renacer con ideas buenas, como ellos dicen, ¿no? Llenas de amor, llevar amor y cantos. Buah, son palabras que quizás están en las canciones que muchas veces no prestamos mucha atención a lo que quieren decirnos, pero es evidente que siempre estamos sufriendo por amor, porque ya les he dicho, algo estamos haciendo mal, que todas las personas están repitiendo lo mismo, por eso sufrimos tanto por amor. También en los cantos, como estamos escuchando esta canción, están llenas de amor, de alegría, de muchas cosas, que lo único que podemos hacer es disfrutar, sin importar si es de un país o de otro, porque la música no tiene fronteras, la música no tiene lenguaje, la música, ¿cómo les puedo decir? Tiene un lenguaje universal, eso es lo que les quiero decir, porque cuando llega al corazón, te llegas, a pesar que no entiendes lo que están cantando, pero si te llega y hace que te muevas, eso es lo importante. Eso es lo que yo siempre he querido que entiendan en todo este tiempo, porque ¿de qué sirve decir, ay, esta canción es de tal lugar, por lo cual no lo escucho? No, hay que empezar a conocernos, por lo menos mediante la canción. Si te llega, pues eso significa que hay amor en ese pueblo, también hay alegría en ese pueblo. Entonces, ¿por qué no escucharlo? Eso es lo que yo entiendo con todo lo que cantan ellos. Uf, noqa nini llaqta masis nin, kay hallp'ayman kutimusaq chay t'ikarisaq nin, octubrepi nin, apamusaq takiykunasta munakuyniyta nin, munakunapaq chay cosa pacha. Noqa nini kay takiy tukuy uyarinchis, manataq chay ima yachaytachus takimusqanta chayta mana hap'ikunchischu umanchispi, imaraykuchus mata uyarinchis ari ya tusukunchis, mana chayllata mana uyarina sumaqta imatachus takimusqanku, chayman hina t'ukurina, chayman hinataq nin ari tukuypis kutisunman hallp'anchisman, wathiman t'ikarisunman, wathiman wiñarisunman, wajinata tukuy tantakusunman, tukuytaq munakusunman, imarayku kay kawsaypi qhawasankichis munakuyman tukuypis ñak'arinku, imarayku ichapis tukuy kay munakuyta mas sumaqtachus ruwasanchis, chayta sapa uj qhawaspa kikillanta ruwasan, ichapis wajinata ruwananchis tiyan, ichapis t'ukurispa niyman mana hinachu kayta wajina ruwanay tiyan, imarayku tukuy waqasanchis, si kay hina ruwayman chayri ichapis manaña waqanchismanchu nispa, chayta kay umanchispi kay sunqunchispi tukuy t'ukurinanchis tiyan, man t'ukusun chayri mana cosachu kanqa kay kawsayninchis, chayta niriyman, kay takiqa kusiypaq ari noqa kusikuni, imarayku kay takiy may kay pacha enteroman chayanman, mana ninmanchu, ah mana kay qalluy parlanchu, man uyarisaqchu, mana, qankuna uyarinaykichis tiyan, ima qallumantapis takimuchunku, sunquykichikman chamun umaykichispi chay kuyurichikunkichis, kay ukhuykichis ñapis chayqa cosa, imarayku chay takiypiqa munakuy tiyan, amapis chay takiy entiendeychu, amapis chay qallu parlaychu, kusikunki chay umaykipi kusichisunki chayqa munakuy chay takiypi tiyan, chayraykus kusikunchis, mana kanman munakuy chayri mana kusikunchismanchu, chayta chantapis kay takiy nisunman mana tukuy ladoman chayan chay cosa pacha, chayraykus nini kay takiqa sin fronteras, mana perqayuqchu, mana ni lomasniyuqchu, chiqanta wayra hina phawarin, kunan uyarinallapuni. Tierra mía volveré para florecer, será octubre, llevaré cantos de amores. También lo que puedo apreciar de estos artistas que son multiinstrumentales, se puede decir, si es que hay esa palabra, porque tocan todos los instrumentos habidos por haber, ¿no? Multifacéticos, se puede decir instrumentalmente, porque tocan zampoña, quena, saxo, todo lo que está ahí empiezan a tocar. ¡Buah! Eso es maestría en lo que hacen ellos. Eso es muy importante destacar de estos artistas que llevan muchos años de trayectoria llevando su música a diferentes países. Eso es lo importante. Lo que yo les voy a pedir a todos los hermanos chilenos, y veo que están llegando muchos, y agradezco de que aprecien este tipo de música, también agradezco que quieran transmitir todo lo que ellos saben de sus artistas. Eso es muy bonito porque veo que aman a su música, aman a sus artistas. Eso demuestra con sus comentarios. Así también les voy a pedir que ustedes, pues como gran fan de este grupo, pues vayan a su canal, a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir para seguir apoyando. Es evidente que ya no están los integrantes originarios en otros grupos, los que han iniciado. También hay otros nuevos integrantes. No importa, lo importante es la esencia que tiene ese grupo de seguir llevando el folclore. Eso es lo importante, seguir valorando lo que ellos están haciendo, porque saben muy bien, cuando están en Chile quizás representen un pueblo o una ciudad, pero cuando salen fuera de Chile representan a todo su país y eso es muy importante. Y cuando salen de Sudamérica, o sea, de su país, de Chile, hacia el exterior, pues ¡guau! Eso ya es música, se puede decir, internacional para todos aquellos pueblos indígenas representando la música autóctona, es lo más maravilloso que se puede sentir. Eso es lo que yo pienso de todos los artistas que hacen folclore, ya sea de Bolivia, Argentina, Chile, Perú y en general de todo el mundo se puede decir, porque solamente hay un sentimiento ahí atrás. Yo cada vez que escucho la música autóctona, pues me aflora mis sentimientos y empiezo a, como Magdalena, a llorar. Y muchas veces eso me pasa. Bueno, hasta aquí, hasta otro video, gente. Qankunapi llaqtamasis kay qhawarinchis chay hina k'achituta takirinku chantapis qhawankichis imaynatachus paykuna tocanku instrumentos ma ujllatachu y chay chhikata paykuna llank'arinku chay instrumentos chay cosapacha imarayku paykuna llaqtankupi sumaqta takinku kay teatropi imaynatachus hunt'achinku runata chaypi kusichinku chay chhikata chayman hina paykuna ichapis chay Chile suyupi uj llaqtapi uj llaqtaman representanku uj llaqtapi llank'anku chanta Chileman lluqsispa tukuy suyu Chileta paykuna apanku ñawpaqman, eh? Chayta apaspa tukuy ladopi Chilej sutin riqsichimunku kay takiywan. Hinallatataq ruwanku tukuy grupos tukuy suyusmanta kay imaynatachus takinku kay folcloreta ninchisman imarayku apanku takiynin tukuy kay yawar ayllus indígenas kanku kay pacha enteropi chaykunapaq apanku imarayku uj takiylla uj sunqullawan apanku yuyarikunankupaq pichus ñawpa runasninku karqa chayraykus apanku kay hina. Noqa uyarispa sapa kuti kay hina takiykunasta noqa waqani imaraykuchus sunquyman chamuwan chayman hina ñak'ariypi waqarini chayman hinataq noqa ni imarayku kay hinata waqani tapukuni noqa sapallay ichapis sonso hina waqani pero chay imaraykuchus munasqa chay takiypi hamun chayraykus waqani. Entonces chanta noqa mañariykichisman qankunata tukuy qankuna imaynatachus kay qhawarisanchis kay link saqisaq kay canal illapuq qankuna rinaykichispaq suscribikamunaykichispaq dar like qillqarimunaykichispaq chanta chaskita hina apachinaykichispaq kay tukuy redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun. Chantapis ari yachani kay illapupi ima qillqaykuy atinchu imaraykuchus ma paykuna activankuchu chay kaq comentarios ninta. Qankuna ruwankichisman suscribikunkichisman dar like y chaskita hina apachinkichisman chaywan ñapis yanapanchis astawan. Entonces kay kamalla kachun llaqta masis waq video kama.